Бөгөн төпкөл ауылдарҙың йәшәйеше күптәрҙе хәүефкә һала. Эш булмағас, йәштәр ситкә күсенеп китергә мәжбүр. Шулай төпкөл ауылдарҙа мәктәптәр, балалар баҡсаһы, фельдшер пункттары, хатта кибеттар ҙа юҡҡа сыҡты. Буш өйҙәр көндән-көн күпәйә. Шулай ҙа тормош ауырлыҡтарына бирешмәй, ауыл нигеҙен ҡоротмай йәшәгәндәр ҙә бар. Шуларҙың береһе Мәсәтле районы. Туҡбай ауылы менән танышырға юлға сығабыҙ. Бына ул, тормош ҡанундарына ҡарамай, көндән-көн күркәмләнә барған Туҡбай ауылы. Ул райондың үҙәгенән 43 километр алыҫлыҡта урынлашҡан. Ысынлап та, беҙҙе төҙөк, матур өйҙәр ҡаршылай. Яңы төҙөлөп ятҡан өйҙәр ауылда йәштәр булыуы хаҡында һөйләй. Уларҙың бәлки үҙҙәренең йәшәү сере барҙыр. Быны асыҡлау өсөн клуб мөдире Дамира Мөсәғит ҡыҙына мөрәжәғәт итәбеҙ. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Ниндәй матур ерҙә йәшәйһегеҙ? Ауылығыҙ тураһында һөйләп китегеҙ әле. Туҡбай ауылын йылға исеме менән Кәшкиәк тип тә йөрөтәләр. Бигерәк матур урында урынлашҡан беҙҙең ауылыбыҙ. Мин ауылға килен булып ҡына килһәм дә, ауылымды бик ныҡ яратам. Уның ике яғын мәғрур тау урмандар уратып алған, ә уртаһынан саф һыулы Кәшкиәк йылғаһы ағып ята. Колхоздар бөткәс, төпкөл ауылдар бушап, йәтимләнеп ҡалды. Һеҙҙә хәлдәр нисек? Аллаға шөкөр, ауылыбыҙ йылдан-йыл матурая бара. Бик күп яҡшы эштәр эшләнде. Бына яңы мәктәп төҙөлдө. Уның стенаһын да беҙ ауылдаштар менән өмәләр әйтеп бергәләп күтәрҙек. Хәҙер бында башланғыс кластар уҡый, яртыһында балалар баҡсаһы эшләй. Иҫке мәктәпкә ауыл халҡы аҡса йыйылып, манара эшләп, мәсет эшләп ебәрҙеләр. Үткән йыл ауылдың бар урамдарына ла яңы таш юл һалынды, хатта юл билдәләре лә ҡуйылды. Әлеге ваҡытта бөтә урамдарға ла газ үтеп ята. Ауылығыҙҙың күркәмләнә барыуының сере нимәлә? Бының сере изге күңелле ауылдаштарҙа. Хөкүмәтебеҙҙең ярҙамын күреп, улар кемдер килеп эшләр әле тип тик ятмайынса, үҙ аҡсаларын һалып, бик күп яҡшы эштәр башҡарҙылар. Урындағы башланғыстарҙы яҡлау программаһы буйынса 21-нсе йылда ауыл клубын ремонтланыҡ. Бының өсөн халыҡтан 80 мең аҡса йыйҙыҡ. Шуға өҫтәп, туған илебеҙ беҙгә 517 мең аҡса бүлде. Беҙ ауылдан клубында ишектәрҙе, тәҙрәләрҙе, иҙәндәрҙе алыштырып, клубыбыҙға йәм кереттек. Мәҫәлән, күмәкләп аҡса йыйып, йылға аша һалынған 2 күперҙе ремонтланыҡ. Ауыл зиратын тимер менән кәртәләп алдыҡ. Һәм шулай уҡ һуғыштан ҡайта алмаған ауылдаштар иҫтәлегенә таш стелла эшләп ҡуйҙыҡ. Күпме изге эштәр эшләнгән. Ошолай сәнғәтте, мәҙәниәтте үҫтереүгә аҡсалата ярҙам күрһәткән кешеләрҙе Рәсәйҙә меценаттар тип йөрөтәләр. Ундай кешеләр күптәргә өлгө булып торалар. Һеҙ ҙә беҙгә уларҙың исемдәре менән таныштырып китһәгеҙсе? Бына улар: Әхмәҙиевтар, Фәхретдиновтар, Нафиковтар, Вәлиевтар, Мусеибовтар, Фәхрисламовтар, Ғибаҙуллиндар, Хәйруллиндар, Мөхәмәтшиндар, Моратшиндар, Шакировтар, Низаметдиновтар һәм бик күп ситтә йәшәгән ауылдаштар. Бына бөгөнгө көндә туған ауылым Туҡбай тип аталған арт-объект эшләй башланыҡ. Улар был изге эште, халыҡты, киләсәк быуынды уйлап та эшләгәндәр бит инде. Тимәк, уларҙы Туҡбай ауылы меценаттары тип әйтергә була. Был бик һоҡланғыс кешеләр. Дамира Мөсәғит ҡыҙы, ә һеҙ нисек уйлайһығыҙ?
уларҙы бында эшкә нимә этәрә икән? Әйе, кеше эше менән күркәм. Улар тормош ауырлығына бирешмәйенсә, дәртләнеп йәшәргә, балалары өсөн ауылды тағы ла йәмләргә тырыша. Ысынлап та, үҙ донъяһы, үҙ кеҫәһен генә түгел, халҡым, ауылдаштарым, тыуған ерем тип йәшәгән ихлас кешеләрҙең генә ауылы шулай барыһына ла өлгө булырҙай матур була. Берҙәм булайыҡ, матур йәшәйек.